Nigo bomoichano marogoba ya rero ingaki omubiri bw'omusacha bw'emyaka yegatwa otoka ase oroche rwensemo ya alieng'ena Mount Kenya University ase location ya Nyabururu. Nigo abamenyi bekenyoro kiabo genche eyuego toka ime ye location ya Nyabururu ward ya Kitutu Central yugo toka ime ye bunge ya Kitutu Chache South magayo mubiri bw'umusacha jomo asereta Justus Onditi gotoka ase daraja ya Jubilee eyuere ang'ene University ya Mount Kenya yadana Timothy Church yatwanga wona ndogora narenge korukurumo inoga tena ina concentrated ko gamba nesimi kurigereri goja ngumbu gaiga nkonyora ngake no muntu uri rocharia then naimokie simi na kiroyo minto choni wa kiromo hako mai tunabo na indu tukumeti bunare gabo prokutio felasio mai moturete gwe kenyore keiga na incho na kirwe simi kinsagete gano amo community policing John tinga awande umuntu naro tokire rochaiga na inche namnyoka gocha sinalingida jambira namnyoka gocha na kanaligeri naro mungwano irochabo omusaigeto mokega tutali monto magotu gusangania amate ya Nyagusira nigo batebirenga Nyagusira nigo akubugoria emesigo ase nene ya daraja mbiri nabo igo bwango iganiga nyoro mu basukano kurinde kurwali tukolie igoro niga betega kubabura babere bakomurigia goike marogoba yabono kero bakonyororo botinga otokire roche gakwete ncha samorete ko kusamori ondete omete kaere nyanchwe kerore umwana oyo rero chino yo minto omumuro minto yo gatano akubugore mesigo daraja mbere wiki ya ya elire niga twakire twesime wakirwe pigipigi oumire tukanda tokomoyi nyagitari akabe twesinani atete nasi kaba moireka tukamoireka obelire nkama tukane litukolie igoro niga sogete kurunga saine onde tayo orengeka oto kurwa sto kuru ibaro bitu tukanyora tayo tukinya marogo basaku na biri komurigia titwa manyora ona mabito abokirete komurigia titora manyora ona gabna ndega sonso ko bekel reporting omano mutana roborete noyo minto na mutika taracha ogotiri mukagochaga mero yo ngakire simenga na yo de chipi chipage tipara okorro kana tiango ndaro ngikire mata roche ngakira simyo taibira na ikire roche na nyorire nga maene just asindo chale kulengana n'uburemeru anene gusoboka nka kubogimani gobone amate ya ruro kubolia gucia saba samaria bari bari nomo yebo gwanja gusire amateywe asokoroberia amatanga kubatekana nigo amakulia yu abanyorire asenchire ya mubasukano kyo twale gusaba omwana obunare tara jambire igari ono no ne kenyoro tayo tosa bune serikali etokonya sengeje gendo kya mubasukano toroche ngapaka katobero musigo serikali tatubwate seti kuripoteri kataseni kia Gatembe kurega se kenyoro kia bogenche kegotoke sub location ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii detara na nkoro kwa Dipon Hasanya.